Matou te fakafetai ma viia le Alii. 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 Matou te faamanu ma viia le Alii. Matou te faamanu i le suafa o Iesu. Matou te faamanu i le suafa o Iesu. O ia o le tupu o le lagi ma le lalolagi. Matou te alalaga ia manuia le afio mai le suafa o le Alii. Matou te fai pesega faaneleira a le tupu o tupu. Matou te alalaga faaneenee le Atua malosi. Le Atua o Isaraelu ma le lalolagi. And we thank you and praise you, Lord. Oh, we thank you and praise you, Lord. Oh, we thank you and praise you, Lord. Oh, we thank you and praise you, Lord. E faamanu ma viia le suafa o Iesu. Matou te faamanu ma viia le suafa o Iesu. O lena valoia e ilona ua le manumalo. Viia le Alii, viia le Alii, ma faamanu. O lau viiga ia fai lea ma taulaga, taulaga faamanu, taulaga fakafetai. Ia lagona mai le lagi o lau alaga. E E paia, e paia, le Atua e ou le mana. Haleluia, haleluia, amene. Ia faaneeneeina le Atua Silisili Ese. Liligi mai ia Iesu e, o lou agaga. Ma papatisoina i matou uma i au faamanuiaga. Ia oe, faaneeneeina oe, le Tupu o le lagi ma le lalolagi. O le Atua oe mai le amataga e oo atu i le gataaga, o le Alefa ma le Omeka, o le muamua ma le mulimuli. E viia oe, e viia oe, e viia oe lanu ma gagana o atunuu, o aiga, o ekalesia. Viia oe Samoa ma ona tagata. Faaneeneeina oe, faaneeneeina oe, faaneeneeina oe, faaneeneeina oe. Tumau ia te oe le viiga, le faamanu ma le faanetaga. Haleluia. Haleluia. Glory, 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 glory. He mamalu e silisili ese matautia e ofoofogia. O le Atua o Aperaamo, o le Atua o Isaako, o le Atua o Isaraelu, Iakopo lau auauna. Aleluia. Tama, faafetai i lenei taeao. Tumau ia te oe le mamalu, le silisili ese ma lou lava viiga. Faafetai, faafetai lau tausiga mo lau whanau. Faatasi maia, aleluia, le mana o le Agaga Paia e taitai ia te i matou i mea uma o lenei taeao ma le faasoa a lau whanau tuutuulima le afi. Aleluia. Ina ia iu atu mea uma tau lava o lou viiga ona o Iesu. Amene, amene, amene. Aleluia. Ia, viia le Atua i lenei vaega o le taeao, faatalofa atu foi i si o tatou aiga, faafetai atu foi Ula Faleni mo le faatalofa i lenei taeao, viia le Alii, Kalepo Sione, Tamari Atofau, viia le Alii, Shelley Ben, viia le Alii, taufai vivii mai foi Artini lea. O mea uma e fai manava e avatu le viiga i le Atua, faafetai Shelley mo le mo le manaia o lau paia sole vivii o ia sole. Viia le Atua. Mareta Crichton, talofa Hawaii, talofa Anthony Tanuvasa, haleluia, viia le Atua. Foi Seke, talofa, talofa, viia le Alii i le agai mai o si o tatou aiga. Simanua Iosefa, ia ia iai le agalelei o le Atua i lenei vaega o le taeao. Ia faamanuia atu le Atua. Kalepo Sione, viia le Alii. Malo faafetai. Tatou maua lenei taeao matagofie. Ia vaavaai atu foi. Haleluia. O manuia outou. Faafetai mo a outou tatalo. Ia faafetai mo polokalame silisili mo le taua. Tatou fesootai ai pea i luma o le nofoalii o lo tatou Tama e faavavau i ai le Atua poto e toatasi, le viiga, le faamanu ma le faanetaga. O ia lava o le Atua o Atua ma le Tupu o Tupu. Hallelujah. Praise God. Glory, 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 glory. O nei taeao, Mea lea ou te ui atu i le mea lea se i tatou tilotilo laitiiti agai i ai, Salamo lea 132. A Salamo e 132. Ua leai e se Salamo i le tusi e le sole. So atu Salamo nei ae le sau se Salamo i le tusi lea. So e tusi lea Salamo. Salamo e 132. Aleluia, viia le Alii, i o a mai lenei taeao, malo le soifua. Ua tele tala tatou te faalogologo ai. Aua ne i taitai, aua ne i faasese atu se tasi ia te outou. Pei o le tala lea a le, a le Tusi Paia, a, a le tala lea a Iesu si o tago e sue mai le Mataio, Mataio. Ia na toe alu atu lea i Salamo. Mataio e 24, a o lona fuaiupu e 4. Ona tali atu ai lea o Iesu, ona tali atu ai lea o Iesu ia te i latou, ia outou ne i faaseseina outou e se tasi. Ia outou ne i faaseseina outou e se tasi. Praise God. Ma le fuaiupu lea 24 e faapea mai, Auā e tutū mai Keriso pepelo ma perofeta pepelo, latou te faia foi faailoga tetele ma vavega, ina ia faasese ai i e ua filifilia lava, pe afai e mafai ai. E tutū mai perofeta ua tatou faalogo i lea tala ma lea tala a. Ae vaai, a toe faafofoga mai. Ua ulufafo Iesu, ua maliu ese i le malumalu, ona omai ai lea o ona soo ia te ia, e faasino ia te ia fale o le malumalu. Se lea ua faasino e, e pei ala e tauaso Iesu i mafaufauga o le aualii ia a. Miliama Liaina, talofa, talofa. Praise God. Lili Mau, Mauili i le Levasa, Malialosa, Misi Alofa, Peseta, Malialosa le Tititi mai Hawai'i, ia viia le Vasa Viliamu Lesau. Viia le Atua. A o le mea lea le tau molimoli o i ai lenei taeao, e le i ese le tatou tusi lea tatou te ao mai ai le tatou polokalame, ae le tatau ona oo e faaauau pea, ae tatau ona vaavaai. Ta vaavaai i luga o upega tafailagi, ua tele ina vevesi tagata mai tala a isi tagata. Tusa aua ne i tuua tusa o oe o se tagata vaivai ma le valea tele. Ia ua ou lafo atu lea upu vaivai ma le valea tele. Na ua e faalogologo i tala tagata. Not based from the Bible. Hallelujah. Leai ma se mea o talanoa mai ai le Tusi Paia. Leai ma se mea o talanoa mai le va lea o Palestina ma Isaraelu. O le tala a le Tusi Paia, a o se faamanuia ia te oe Aperamo e manuia, o le tupuga lea o Isaraelu o Aperamo. Ioe. O ia lea na aumai e le Atua. Praise, e leai lava se isi e le i aumai. Na tupu mai le igoa o Isaraelu, e le i tupu mai ai se igoa o se Palestina. Haleluia, ou te iloa po o nā nei le afe po taeao, le taeao foi ou te avatu ai le uiga o le igoa o Palestina. Palestina o nuu tuufaatasi ma e aunoa ma se mea o tau mai ai le Tusi Paia, ni mea o tau mai ai o se se atalii o le Atua ma le nuu o le Atua ni Palestina. Viia le Alii. Pau lava lea o le mea tatou te vaai o tatou ava ma matau, haleluia, praise God. I le nuu lea lea ou te tauave i le Salamo lea 132, faalogo foi. Se e faalogo po o le a le uiga o le, o le tala lea ou te tau avatua, se fuaiupu la lea 12. Haleluia. Afai e tausi i au fanau lau feagaiga ma au tulafono, ou te aoaoina ai i latou, ona nofo lea o la latou o la latou fanau i lo'u nofoalii e faavavau lava. Mai loa le fuaiupu 13. Auā ua filifilia Siona e le Alii, e le i filifilia ni Palesitina. E le i filifilia nisi aai ma nisi nuu. Tatou faalogo. A ave loa i ai lau faalogo, ma tosina i ai lau faalogo, o oe o le tagata e taitaiina oe le tagata o au ia, e taitai au ia le Tusi Paia. Taitai ia le Tusi Paia mo le mea la e fai mai le Tusi Paia. Mai fuaiupu 13, auā ua filifilia Siona e le Alii, ua finagalo lava i ai e fai mona afioaga, ua finagalo i ai. E leai se isi na te liua le mea ua finagalo i ai le Atua. E ui ina faaletonu le nuu ma le aai, e faapena foi tatou. O tatou foi o Siona faaleagaga, e tatou te leaga, e tatou te faaletonu, e a, ae a tuu avanoa le Atua, fai se faiga i o tatou, e fai ai le faiga i o tatou olaga, e le faatuai mai le Atua i le mea na ia folafolaina e pei o lana upu iā Sapakuka. Lea ua toe faamalosi mai ai Peteru, e le faatuai mai le Atua i le mea na ia folafolaina, a ua faatuai mai ina ia oo lana fanau, le atalii ma le afafine, ia Salamo, e moomia ia e Salamo. Tatou Salamo mai o tatou, le, i o tatou uiga faamaualuga mo tatou uiga tuuvale, ia mo tatou amio lea o le tatou taitaiina o tatou faai'a matau. Aua e vaai mo le i'a e taitai e le matau, e mau loa i le gutu o le, o le, o le i'a le matau, toso kaka loa le tagata, po o fea la le mea e fia malosi ai, e kaʻikaʻi mai lava e le matau le i'a ina vaivai, vai, aumai lava, aumai loa fasi loa ma ave tuu i le ulo. Viia le Alii. O le manaoga o le Tusi Paia o le tatou faalogo ma le manino i le mea e fetalai mai ai le Atua. Auā ua filifilia Siona e le Alii, e le i filifilia se mea o se isi itu o le lalolagi. Na o Siona. Ua oo mai nei la ina ua tatou faaleagaga, o oe o le Siona, o au o le Siona faaleagaga. Ua filifilia oe ina ua e a, ua e faalatalata ma talia Iesu. O i latou uma ua feoki i taua ma mea ia mea e fai mai i totonu, haleluia, le vatau mai ai nei Isaraelu. Leaga o le nuu o le Atua. O tagata uma a le ave i ai lo tatou alofa faapea talofa i nai tamaiti ma e vaai atu i tamaiti e magomago atu oe leai sau tamaiti i la tamaiti. Alo, leaga o le tala a le Atua iā Saulo, Saulo, Alu e fasioti Amaleka, fasi Amaleka. Tane, fafine, toeaiina, o ai tagata uma e oo i magu, aua ne i ai se isi. Alu e aveese, o le mafuaaga na na inoino ai le Atua. E inoino le Atua ia te oe, e inoino ia te au. I le a? Ina ua fai mai le faatonuga e le Atua, ae e fia kama ma e fia, fia fai lou mafaufau. E faalogologo atu i le kalalisi ma le kalalisi. Faalogo le Tusi Paia, o le mea na na matua inoino, aveese uma Amaleka. Alu lea tau le tau. Aveese uma Amaleka. Ae sa vaai atu o sau ia Saulo, sau ma Akako le tupu o Amaleka. A ua uma na tauina o mai le Atua ma Iosua ma Mose. Tau le taua i Refiti, o le nuu muamua lea na muamua faalavelave mai, o Amaleka, a o le uso ai foi, o le uso o Isaraelu Amaleka, o le fanau a Esau, o Amaleka, o Amaleka o le fanau a Esau, a o Iakopo o le atalii o, o Isaako, o le auso. A o Iakopo, A o le nuu lea o Isaraelu, o lona igoa lea o Iakopo, lea ua taumafai atu e tetee, pei lava ona aveese le ulu, a o le ulu matua lea. O le lumanai lea o le, o le finagalo o le Atua. Na te faia mea lelei, na te faia mea silisili. Ua uma foi na ave i ai le faamanuia a lona tama, ua uma atu manuia. Fai mai le tamaloa. Aleluia. Fai mai le tamaloa. E le o toe i ai lava se isi manuia. Fai mai ua ou tofia ia e pule ia te oe. Ae vaai a le sau faas, a le sau faasalavei atu i le auala. Aleluia. I ia le Alii. Lea ou te aumaia oe ina i mau ia ina ia avatu ia te oe. Ua, auā ua filifilia Siona e le Alii. Faafetai, faafetai i lou uso, faafetai Mareta Crichton mai Hawaii, Malia Losa mai Hawaii, viia le Alii. Talofa atu foi i lou uso mai le toeaina o toeaina. Faafetai ia na ua e maua tonu ai ia Amaleka. O Amaleka la, o Esau. O le tatou ua le manaia sao lelei ia ia lea na alu atu ai le fesili ananafi. Praise God. Po o ai Akako. E sau le tamaloa na o le fetala a le Atua. Fasioki uma, aveese uma tagata na. Aleluia. Ae le i aumaia la pe faalava le amoa, pei o upu a le atunuu faalava le amoa. Ae le i ai le satauro o Keriso. Lea e maua ai lou avanoa, maua ai lou avanoa, ta te omai, talia Iesu e faimalii ma faaola i lou olaga. O oe o le Siona faaleagaga e nofo mau ai le Afioga a le Atua ma nofo tupu ai Keriso i totonu ia te au. Ierusalema, o oe o le Ierusalema faaleagaga. Aisea? Ua e talia Iesu. O lou le malamalama ma lo tatou le malamalama, o Isaraelu, o oe o le Isaraelu faaleagaga, e le o se Palesitina. O oe o le Isaraelu, o Palesitina o le mea fou nei ia na fai po o le 19 48 po o le kasi lea i le taua lona lua o le lalolagi. Lea na fai ai ia tala ma fai upu e uiga ia Palesitina. Haleluia. O Kasa, o nuu ia, o nuu o Filistia, na mai le lima o Tavita, na maua uma e Isaraelu. Ekelona, ia na i ai nuu o Kasa, o Ekelona, o, ioe, o nuu na e lima, haleluia, o Filistia, na maua uma. A o tagata la ia ua omai, haleluia, faaleiloga, praise God. E i ai tagata ia Hamas, e tatou te piipii a faalogologo i le Agaga Paia ae faamatala mai e le Agaga Paia. Vaai le palaai ma vaai le, le, le tulaga ua omai o ui mai ai. Ua o ui mai i totonu ua nonofo i le mea e i ai tagata mama'i faa, o la e oto mama'i, a la e ui mai ai i ina la latou togafiti ia Isaraele. Ae a? Sao lelei le polokalame isa, pomu atoa, ae mai le Atua mea uma. O polokalame a le Atua, praise God. E le i ai ni faapea a mea a fasi atu ai a e faapea o ai ni tagata mama'i ma tagata leai, alu atoa pe a o le finagalo o le Atua. E le faapea foi a oo ina fetalai mai le Atua, praise God, a ia tatou faautauta. O le nuu le toe faafofoga mai, auā ua filifilia Siona e le Alii. Ua finagalo lava i ai e fai mona afioaga. Sole. O le afioaga o le Alii. O le a? So, e oo foi la ia te oe, ua e talia Iesu, o oe o le Isaraelu. Leaga o Iesu o le tagata o le e tupuga mai ia Isaraelu, e tupuga mai ia Iuta, o le fanau a Isaraelu. Lea na fai mai ai le Atua iā Iakopo. Haleluia. O lau fanau e mauā e latou te ulufale ai i le nuu na ou folafolaina i ou tamā, Aperamo, Isaako, ma oe Iakopo, o lau fanau e maua ai le nuu lea. O ai le nuu? Le nuu lea ua tau nei o Isaraelu, o le nuu e igoa ia Kanana. O le nuu malaia. O le a le uiga o le nuu malaia? Na fai mai le tala a le Tusi Paia i le tala a Noa, e malaia Kanana. Ae a? O le mafuaaga lea o le oo i ai. Haleluia! Ina ia i ai manuia, ia tau atu i le agaga leaga faasalavei lea e i Kanana, o mea uli ai o tagata Kanana o tagata uli. O mea uli ai totonu o tatou loto e leaga. Hallelujah, praise God. Ia lea ua tatou iloa kasa, viia le Atua. Viia le Alii ma le tulaga e pei ona faafetai lava mo le faamalosi, faafetai foi ma le tuutuu mai o le o le ao aua le faapolokalameina o le tatou polokalame lenei taeao. Faafetai lava brother Nicky, tau brother atu oe le toeaina. Viia le Alii. Se le manaia pe a alu le tatou vaavaai. Ah. Praise God, ma le tatou tilotilo. Vaavaai i le Tusi Paia, faamatalatala mai e le Agaga Paia. Ae aua lou faalogologo ma e faalogologo tala, oe lea e te faalogo i le upu a le Atua, ae ave lou loto ma e alu fua lou ia se i vaai le tele o le tagata ua fasioki. Ioe, a lea fai mai le Tusi Paia, aua e te fasioki tagata. Ioe, e pule le Atua. A la e fai mai tala a le Tusi Paia. E oo loa i le taimi e tuu atu ai e le Atua, praise God. So tago e ave oe i le faaaliga e 13. Praise God. Hallelujah. Ona aʻu iloa lea o le manu feai ua alu aʻe ai le sami, Ioane lea. O ai le manu feai? O le agaga leaga, Satani. Ia o le manu feai gā. E oo mea uma ai ia sau mea leaga o Satani. E fitu ona ulu fai mai e sau mai le sami. O o le sami lea Metetirane lea e talanoa i ai. E tutonu ai ai luga le aai lea o Roma. Haleluia! Ia ma nuu e tele e tulata i le sami lea. Sami lea o, haleluia, e leai se, se isi vaega o le lalolagi e pina tele le toto masaa i ai i nā i luga o pogāivi e paepae i lalo o le eleele lea. O le mea e le mafai ona ai e le i'a la e paepae i totonu o le sami Metitirane. Ona aʻu iloa lea o le manu feai ua alu aʻe nai le sami. E fitu ona ulu ma ona nifo e 10. O le ulu muamua o ʻAikupito. Lea ua ou avatu ua ou sau i le pito lea, talanoa atu ai ina ia e iloa le matautia o le Atua. E a ʻAikupito? O le ulu muamua lea o le manu feai. O ʻAikupito e fitu ona ulu. O ʻAikupito, o nuu ia na o latou faapologaina Isaraelu, le nuu o le Atua, le atalii o le Atua, fea o i ai, fea o i ai ʻAikupito? La le na o le, na o le ongeonge, la le ua leai se mea, na o le kūkū ma vaavaai atu. La le ua alu atu le tamaitiiti o Isaraelu nofo i le ogatotonu o va o manu feai. La le uiga o lea tala fiu manu feai, la le Aferika, le isi itu konitineta i le itu i Saute, Asia i le itu i Matu i, a i Sisifo, a o le itu i Sasae la le tula'i mai ai le konitineta o ai, la le tula'i mai ai le konitineta o Europa. Ma nuu uma na i ai uma le au Europa ma Asia iti. Viia le Alii e siomia, e siomia e sami. E i ai le sami Metitirane, e i ai le sami ʻulaʻula. Haleluia. E i ai le sami mate, e i ai le sami la i luga, sami ululi. E i ai le sami Kalilaia, lea e siomia e sami le tama'i nuu lea. Lea laina ita ai tagata. Ioe, aisea? E tuu oe e le Atua e faaita oe, leaga o le mea, haleluia, e te le mata'u i le Atua. Ua e vaai atu i se tagata ma se faamanuiaga ia te ia sa e manatu e le manuia. Ae a? La lea ua vaai atu, lea ua tatou nifo muamua Aikupito. La lea ua na o le lili mai o nifo. Fea? La lea ua nofonofo leai ma se mea. La lea ua na o le ongeonge. Ioe. O le nifo e lua o Asuria. O le taimi na le fiafia le Atua, toasa le Atua iā Israel, o ese. Le i ai le Northern Kingdom, laumua iā Samaria. Hallelujah. Praise, aveese le Atua. O. Praise, toasa i ai le Atua. E le i ai se upu na faia le Atua i le nuu lea. Haleluia. Na le o kaape, le kaape nei tagata, le kau nei o tagata. Haleluia, ua o mai, ua toe foi mai. La ua toe foi mai. Ae a? E le i tuu i ai e le Atua se avanoa i le nuu fouvale, le o mai ai, le sau ai Ieropoamo, na tapu, o, o lakou uma ia, le o mai ai a, Apo, ia, o, o nuu uma na le i ai ia ifo iā Paala. Viia le Alii, taofi mai, o le nifo lona lua lena. Praise God, Asuria, pae, ae le i toe fai atu Israel, ia le Atua ia Israel koe foi mai. No, o, o! Ai ai la le auala na le toe foi mai Israel ia. Hallelujah. Nifo lona tolu, Papelonia. Mai fea? ona ua toasa le Atua i lona nuu, le tofi o Tavita. Na fai lea o le Atua, Omai e o, a ou te toe aumai ia outou. Ua ou manatu i manatu ua ou manatu ai ia te outou, tala la Ieremia mataupu e 29 fuaiupu 11. Ou te iloa manatu ua ou manatu ai ia te outou, ou te manatu i le manuia ae le o le malaia. Tou te o, a ou te toe aumaia a outou. A atoa le 70 tausaga faalogo, ese a le avega e le Atua o Isaraelu, the Northern Kingdom. Mataulia ua lua vaega ua vae ai Isaraelu, o Ieropoamo ma Reopoamo, o Reopoamo o le atalii o Solomona. O le tofi lea o Tavita. Lea fai mai ai le Atua, ae ou te le aveeseina, ae ou te tuua iā Tavita le feagaiga masima. Ia se i faamatala ia te oe i se isi taimi le feagaiga masima. O le masima a tuu i ai le fasipovi tuaa mea uma e last. O le feagaiga e faavavau. Faapei e faatusa mai faapea, ah, viia le Alii. O Papelonia la, praise God, hallelujah. O Papelonia la, o le nifo lona tolu lea. Viia le Alii. O le nifo lona tolu lea o le manu feai. O Papelonia. A o le tala a le Atua, o feoi ai Asuria. A le kuikui gifo. A na ua leai se na ua kuikui gifo ae a ala e ke e ngāioi iā Isaraelu. A fea le kele o Asuria na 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 alu atu ia le tagata lea o Nimarota faatupu le aai o o Nineva. Leai la le ua kuikui gifo ae a la le pepese a lou aiga po o a me fai e tagata iā Isaraelu, e fanau a Isaraelu e toatele. Po o le a le aveese e le Atua pe sasa e le Atua, e toe faatupu leaga o le Atua e ana lana feagaiga ma lona nuu. E atili ai na malolosi Isaraelu i le faifaiupu ma le faifaitala o le lalolagi. Faapena oe. Faapena oe. Faapena oe uso, tuafafine, tama, tina, e atili ai na tatou malolosi i le faifaitala mai o tagata. Aea, fai atu la e tupu a oe ia, e te olioli a oe ia, ia na foi te olioli au ia. Aisea? Haleluia, leaga e te mai le Atua, e te tupu mai i totonu o le aiga o le Atua. Anthony, talofa. Ia le Alii alofa atu i mo le uso, praise God. Ioe, o le nifo lona tolu o Papelonia, ae na fai ai le Atua 70 tausaga tou te faatafea i ona ou toe aumaia lea o outou. Nifo lona fa. Haleluia. O Metai ma Peresia e tuufaatasi nuu ia. Leaga o nuu lava ia e tuufaatasi. Haleluia. O Metai ma Peresia ina eseese taimi na fai pulega, a le tasi na nifo, o le nifo o le na tutū faatasi. Leaga na, o le tagata na ia fasiotia pe na ia aveeseina le pule mai iā Papelonia le taimi na tusi ai le tusi lea Mene Mene Tekere Uperesa i le taimi o le tamaloa o Peresala, a, ae taunuu loa ma le toa lea o Kuresa ma le taitaiau lea ia Kuresa, alu atu i totonu o le vai, molu atu le vai lea o le Eufirate, a, alu atu ai le autau e le iloa. Ioe, na ona tuakili tagata ia i fafo, na tuai lava na osofai e le Tuai lava na osofai e Kuresa. Aisea? Leaga la i ai le tagata o le Atua i totonu o le fale lea. I totonu o le fale o le arena lea la e fai ai ia, ia inuga pia ma le fiakama o le tupu lea, o le tupu lea o, o Papelonia. Ua oti ia, ia Nepukanesa lea ua tulai mai le sui. Tuai lava na malepe le fale leaga la i ai tonu Tanielu. Ua e vaai oe i le ava tele o le Atua ia te oe. Le ava o le Atua ia te au. Le faamanuia a le Atua, le, le faapalepale o le Atua i lo tatou vaivai. E ona oe, e ona au e le Atua, pe a e a, pe a e faalatalata i le Atua ma le loto faamaualalo. Manino lou iloa o le Atua ma mea uma ua faailoa mai. O le nifo lona tolu na. O lona fa lea o nifo, lea ua alu atu ai Papelo, a Metai ma Peresia. Haleluia. O lea la ua alu i totonu ia, ua sau i fafo o Tanielu, ua uma ona faamatala, Mene, Mene, Tekere, Uperesa. Sau loa i fafo o Tanielu ma le fale. Na alu loa i fafo ave filemu a Tanielu, ae osofai loa, fasioti loa e, e Kuresa fitafita uma na i totonu. E koe la gae, ua le aoga le mea. Aisea? O le poto mai le Atua. Taitai lea na faamanuia i ai le Atua. Tago lea o Kuresa, aumai le isi o e soatau lea na latou lua, o le Metai, aumai faatupu le taimi lea. Ae tatau na tupu Kuresa le taimi lea, ae leai o mea na polokalame e le Atua. Tuu i ai le, le taitai lea, le taitai mai Metai e igoa ia Tariu. Tagata lea na tago ave Tanielu i le lua o leona. Ae a? E manuia o le ata o le Isaraelu, e manuia Isaraelu. E manuia oe, e manuia a'u, le tagata mata'u i le Atua ma ava i le Atua. O a mea tetele ua agai mai, feisi ma oe, feisi ma a'u ma i tatou, leai se mea e te popole ai. Haleluia. Ua oo mai foi i le tatou Malo, o a mea faigata, o a mea, a ia e tautala i le moni ma le faamaoni o le upu a le Atua. Ia e tuuina ma e siitia Keriso, o le ala o le upu moni o le ola, a o se mā e tautau au, ou te mā foi e tau lea tagata. Ia le Alii. Lea ua uma le malosi o Metai, a lea ua tulai mai loa le nuu lea, haleluia, o Peresia. Peresia lea tau nei o Iran. Le Malo le se e vaai mai i le ese o tagata a, ma le taimi ua oo, ua oo le taimi e tetee ai le lalolagi i le Atua, ua oo lava i le Atua, lea e fai mai ai le Salamo e lua, Le a le mea ua faanunununu ai nuu ese, nuu ese ia, ma pulega faatasi ai nuu e tetee atu i le Atua ma lana Mesia. Aleluia. Aleluia. Manaia lou faitau atu o le tusi a Salamo e lua. Se a le mea ua faanunununu ai nuu ese, ma mafaufau ai nuu i mea e le aoga? Ua tutū mai tupu o le lalolagi, ua pulega faatasi foi alii, e tetee i le Alii ma le na ia faauuina. A lea ua tatou vaai i le fono lea na fai mai nei, lea sa fai mai nei, e talanoa mai le, le Palemia o, o Israel, ae o i fafo le auvale, ae o i fafo tagata valelea. Tagata e leai se matau i le Atua. Tagata latou te le iloa Iesu Keriso. Tagata e leai se anaana ua moni ai le Tusi Paia i le tala a le Faamasino i lona mataupu e lua. Haleluia! Na e, e fili ai le tagata igoa ia Otineru e fai ma faamasino o Isaraelu. Ae fai mai a ua tulai mai le tupulaga latou te le i iloa e le i e le i e le o le taimi lea ua uma atu Iosua, ae tulai mai le tupulaga latou te le iloa le Atua. Wow, what a nonsense! Fea faafega le iloa le Atua e ofoofongia so o se taimi latou te iloa le aumaiga o le nuu mai Aikupito e alu pea lea tala e fai ma tala e fesoasoani ia te i latou, a ua avea lo latou faafiapopoto ma lo latou fiailoa ma o latou mafaufau ua maualuga ma lo latou tetee i le Atua. Le ia tusi a Faamasino a o i luma o i tua, a o i luma o i tua, a alofa atu le Atua, ae a faapalepale. Fai mai le tusi a Galuega lona mataupu e 17. Ia, ia, Galuega lona mataupu e 17 ala fuaiupu e 30. Sa faapalepale le Atua i le taimi o le vaivai. Aleluia. Sa faapalepale le Atua i le taimi o le vaivai. A o le po nei, e le o toe faapalepale le Atua. Taimi o faapalepale mai le Atua i le vaivai o le nuu ma le taimi o le Tulafono, ua oo mai ua faamalosia i tatou e le Agaga Paia, e le toe faapalepale le Atua ia te oe. Sao ai tala a Tavita, lea na fai mai Tavita, e le toe sau le Atua ia te au, ae o au ou te alu i le Atua. Aisea? E le o toe fia sau le Atua ia te oe, na o le sisila mai o le Atua po o le a lau mea lea e fai. Po o le a sou iloa, o le a sou poto e tusa. Haleluia! O le a sau sailiiliga, o le a sau galuega o fai. Faalatalata i le Atua, faalatalata mai le Atua. Ia le Alii. Ou toe oo atu i nifo o le manu feai. Praise God. Fitu ona nifo. Nifo lona fa, Metai ma Peresia. O le taimi la lea o Peresia, o le na oo loa ia Peresia e atoa le 70 o tausaga talu ona oo ese atu le nuu. Mai le taimi o Papelonia, Metai, lea ua oo ia Peresia, ae atoa loa le 70 o tausaga e tusa ma le afioga a le Atua. A 70 tausaga ona ou toe aumaia lea o outou. Amene. Lea ua toe aumai e le Atua. Lea na sau ai le tamaloa, na oo i le pulega a le tamaloa o Kuresa le Peresia, le po o le nuu lea o Iran, le nuu lea lea ua tatou vaai i le tetee i le Atua. Haleluia, ma mea ia latou te faia, e le o le pule aoao o le lagi ma le lalolagi e i luga o Isaraelu, leaga o la e i ai le Atua, o le nuu o le Atua. Haleluia! Ou te faia Siona ma afioaga tumau mo au i le lalolagi nei. Lea, lea e talanoa mai ai le Tusi Paia. Manaia foi si au taofi mai e te maua. Nifo lona fa. Nifo lona fa Metai ma Peresia. O le taimi la lea na toe faafoi mai ai e le Atua, ave le pule iā Kuresa, o oe ou te tatalaina sulugatiti o tupu uma e ifo ia te oe. A ia e faia le malumalu i Yerusalema, lea na atofa le tamaloa Peresia, po o le tupu o Peresia. Haleluia! O ai? Tamaloa lea o Kuresa. E tusa o le valoaga na fai ai e Isaia le mataupu e 44, fuaiupu e 28, ma le 45 fuaiupu muamua. Haleluia! La e tau mai ai lava le igoa o Kuresa, ou te lagaina le leoleo mamoe o Kuresa. Na te toe aumaia lou nuu. Ese le manino o mea a le Atua a. Taimi lea, ua valaau Kuresa i lana, i lona tulai mai e pule le lalolagi. Nifo lona fa. Lea te vaai le nifo lea ese le agalelei o le Atua, le tele o tausaga na ola ai le nuu lea. Peresia. O le, o le nuu mua lea le tele o tausaga na pule ai le lalolagi. Aisea? Na i ai le aao faaloaloa o le Atua ma faamanuiaga a le Atua. O i foi lea e sau ai ia si teine lea o Eseta. Lea na oo fai le anapogi, e o uma ana, e o uma tagata e o e, haleluia, pei o le tala ia Eseta, e le i alu Eseta i le tupu. Le a le uiga o le tala e le i alu le tupu? E le pei o mea uma e tupu loa le faalavelave e tamoe i lou tama, e tamoe, pei o ia o le tupu e tatau ona pule, ae a, e le i avea lona pule, e le i avea lona toalua, o le pule, haleluia, ma le tupu faapea na, na sulu ai i le tupu ia ola. Na muamua alu Eseta, haleluia, i le fale faamasino o le Atua. Tatala e Eseta i aso e tolu i le anapogi ma le tatalo le faitotoa o le alofa tunoa o le Atua. Saili atu i le Atua e le i saili iā Asuero. Na saili i le Atua, muli aena faatoa savalivali atu i luma o Asueru ma mata e afe, haleluia, o taitai, o taitai o, o Malo eseese o le lalolagi a o pulea e Asueru. Lea na loto ai. Ko ta taimi foi lea o Peresia, le i ai se tama o Neemia lea na, lea na sau le malaga lona tolu e ati pa o le aai. Lea foi tulai mai i Eseta le taimi lea o Peresia. Lea foi, haleluia, na i ai malaga e tolu, muamua Serupapelu, malaga lona lua o Esera le ositaulaga, haleluia, malaga lona fa, a malaga lona tolu o Neemia e alu e ati le pa. Viia le Alii. O le nifo lona fa lena o le manufeai. Lona lima, o ai? o Eleni. Eleni, viia le Alii lea na agai mai ai le tagata lea na ia amata, o le uluai antikeriso lena, lea i le ata o le antikeriso lea e agai mai, haleluia, fai mai na fala ia kumu tagata i totonu o le mea e osi ai taulaga, haleluia, le tagata igoa ia Antioka Epifania le fa. Sau mai Suria, se tamai nifo a e fa nifo, ae onoono ae ai ma se tamai nifo ana e laitiiti a le tagata o lana pulega e matautia. Ae a? Fea na iu i ai Asuria? Kuikui nifo. Ae a? La e tupu a Isaraelu. Fea na oo i ai Metai ma Peresia? Kuikui nifo. Lele pāpā faga ma fagafaga mai. Ae a? Ua tuitui nifo. Fea na i ai ia Papelonia? Kuikui nifo. Ua iloa foi Papelonia lea na faua le olo o Papelu e Nimarota, lea foi toe oso mai Papelonia i kuikui nifo. Na o i na ai ai le tagata i le ai ai le tagata le mutia o ai Papelonia, na le ai ai mukia le mea la e fai. Fea Eleni? O fea Eleni ma lona malosi Alesana le sili? Leai se mea. O le nifo lona lima lena. Roma, o le nifo lona ono. O le nifo lona ono. Praise God. Ia le Alii. Nifo lona ono lena o Roma. Fea o i ai le malosi, feaga sa Kaulo. Fea o i ai lona malosi, fea o i ai Roma. Na. Lele ua alu alu lava le malosi, uma le Kaisara, a ua sau ua pope, a, ua mou mai, uma le Kaisara, a ua sau, ia ua ui mai faale-Kerisiano, a, oi ua ui mai faale-tagata lotu, ua sau o le pope. Hallo, fea o i ai? Na le ai paupau lava le mea la e maua. Aisea? Fia fai satauro, latou fia faataunuuina le faasatauroina o le lalolagi o afe ma afe ma afe o tagata. Se i tau faaali mai ae viia le Atua. Na tu lava le tagata Roma i lalo o le satauro ma fai mai lana tala, e moni lava o le Alo o le Atua lenei tagata. Na tu lava le faamasino Roma, le kovana Roma fai mai, Te le iloa le mea e sala ai lenei tagata. E mamā aʻu ma le toto o lenei tagata. Haleluia. Praise God. Taimi o le pulega a Roma. Ioe. Haleluia. O fea o i ai Feso ma Filiki, o kovana na inaina e tuu atu Paulo iā Iutaia e fasioti ai. Ae fai mai Paulo, e ave aʻu iā Kaisara. Vaai e tuu mai e, ae manao e alu i le top, e alu le tumutumu i le taitai o Kaisara. Viia le Alii. Fea o i ai Roma? Ia lea ua mamasagia. La le ua fealualuai ia e telenoa Roma, ua leai se avanoa. Amene. Nifo lona fitu. Haleluia. Praise God. Lea ua omai malo ia e 10. Amene. Lea ua omai malo ia e 10 la e le i tupu mai le mea lea. Tamatama'i vae o le tupua lea na iloa e Nepukanesa, o malo na e 10. Na ua ofaga potopoto. Haleluia. E aumai ai le tagata lena i totonu i ina, le manu feai lea e sau ai i. E piki mai ai le tagata e toatasi o malo ia i totonu o Europa, tonu o Asia, haleluia, po o i ai foi ma Aferika, haleluia. Fea malo lea e sau ai le manu feai ma ona nifo ia e 10, o ai atunuu a pulega faatasi lea e fai mai ai le Salamo e lua, le a le mea ua faanunununu ai nuu ese, ua matua luluina nuu ese. Ua le iloa po o le a le mea e fai si tamai nuu a ua leai ma se mea e mafaia i ai. Lea foi tatou te oo foi ia Amerika ia, ese foi le, le polokalame a Amerika, ae leaga o Amerika na alolofa i le, o le nuu na alolofa, e le aveesea le feau a le Atua na ave iā Aperamo, e manuia le tagata e faamanuia ia te ou, ia te oe Aperamo. Ia fetuuina, ua e faalogo i le upu a le Atua, ia fetuuina. O nei nuu uma e ika iā, iā Isaraelu ua fetuu e le Atua. Ua ia i luga le fetuu. Afai la e fetuu e le Atua, o fea e te oso mai ai ma lau, ma lau, ma lau, ma lau oso mai ia, ma lau Palesitina? Aleluia, o Palesitina o nuu ia faatoa maua atu lea ua fau ai le igoa o Palesitina. O nuu uma foi ia, o nuu silafia e le Atua, o nuu fa mai le tala a le Tusi Paia 28 le Tusi a Teutenome, Afai tou te matuā faalogo i le siufofoga o le Atua, e manuia outou. Ae afai e te le faalogo, lea ua tatou vaai ai i sauaiga o tinā ma fanau, o a mea uma lea e fai mai, e ese lava le tau te taumafai lava e aumai le poto ma aumai le tatou iloa. O le Tusi Paia afai e le faalogo i le siufofoga o le Atua, lea laina tele fanau talaloa solo. Lea tele ai matua ua ua tau ai misa tau ai misa, lele ua maoi gauta i le aele le igoa o le mea. A, victim support. Maua ai tupe a lena vaega. I le a? Faapea o latou, e le mafai ona latou faia se mea leaga o la ua uma ona faatonu mai e le Atua. Afai tou te le faalogo i le Afioga a le Atua, e oo mea nei ia te outou. Lea. Lea, tatou o atu e tuli atu le, ia, o nifo o palealii e 10, ua i ai ona ulu o le igoa faifai. O le manu feai foi na ou iloa, e pei o le nameri. O ona vae foi e pei o le vae o le urosa, ma lona gutu e pei o le gutu o le leona. E faalogo mai. Ae faalogo mai la lea ua ou taua atu ai ia te oe i lau au vaavaai ma lau au faatulaga i ai, fai mai e pei o le nameri. Lona uiga la lea ua ou iloaina, o le nameri o le ata o Eleni. E fa manu na iloa e, fa manu na iloa e, e Tanielu. Manu muamua le leona, manu e lua o le aulosa, manu e tolu o le nameri, manu e fa kua le malamalama ia Roma, le ata o Roma, ae a matua mafu mafaga a Roma. Fea o i ai le malosi? Ua lele le talitaa, pei lava o le talitaa o Saulo le faauiga lea na lele i luga o le mauga o Kilepoa. Amene. Amene. Sa ae sauga le manu feai, faalogo, o le manu feai foi na ou iloa, e pei o le nameri. Lea ua faailoa mai, o lea la ua ou malamalama au ia ma ua ou iloa o le manu feai e agai mai i Eleni. Leaga o Eleni foi, o i ina na tulai ai le tagata, le uluai manu feai po o le uluai antikeriso. O ai? Ana e fa nifo, ae oso ae ai ma si tamai nifo lea, lea na saua, lea na fai mea leaga i, o i o le uluai tagata lea na faaleaogaina, haleluia, le nuu o Isaraelu, le taulaga o Ierusalema, na alualu e tau foi mai loa i Ierusalema, faaleaga ma le malumalu. Faaleaga uma tagata susugu le aufaitaulaga, falai i le mea kugu, i le mea e kugu ai puaa ma tao ai puaa o le a foi. Ae i le mea o le mea le fata e osi ai taulaga ae sau kugu ai luga, tao ai puaa ma tao ai o manu. Viia le Alii. O Eleni e sau ai le mea lena, la e le mataupu e 11 o le tusi a. Mai le mataupu e 11 o le tusi a a Tanielu. Na e talanoa mai ai le tamai nifo lea, fuaiupu e 29, 30, 31 seia oo mai le 35, na e te vaavaai ai lea e tau mai ai. O Eleni e ana le. Praise God. O le, o le nuu lea lea e a foi. Praise God. O Eleni, o Eleni na i ai le, le mea na la e mataupu e 11 o le tusi a Tanielu pe a e fia faitau i ai. Fuaiupu e 29, 23, 30, 31, 32, faasolosolo 35. La e te vaavaai i ai. Haleluia. Tagata tonu lava lea o le uluai antikeriso lea na faailoa mai le mea, le mea foi lea lea le tau fai e fai e le pama lea. Le ka kipi ai ulu o tagata le ke faalogologo i le tusi lea. Haleluia. Ina ia maua sou toafimalie o le ata lea le avatu i ai lo. O le nifo o lona fitu. O Malo ia e 10 e aumai ai tagata e toatasi e nofo. Haleluia. Haleluia. O ia le tau o le manu feai. E le o se manu feai o le tagata. Malosi le poto, malosi le atamai. Haleluia. Lea ae faalogo le tusi a Tesalonia lena e talanoa mai ai Paulo ia Tesalonia. Tesalonia, ga. O le sau ai le tagata o le malaia e tau e Paulo i ngā tusi a Tesalonia o le tagata o le malaia pe a faaali mai le tagata o le malaia. Viia le Alii. Ia ona susumuina lea o i latou uma o e le matatau, o e e le matatau i le Atua. Lea fai mai o le manu feaina ou iloa e pei o le nameri, o le nameri o Eleni. Afai e pei o le nameri, o le lagu atoa, o le magu o lona lagu atoa, nameri. Mea na ou te fai atu ai, o le manu feai foi na ou iloa o le nameri. Fea sau ai le nameri? O le ata o Eleni. O Malo ia ua toe taua o le Old Roman Empire. Malo ia na pule ai Roma, o Metai ma Peresia, o Papelogia, o Asuria, o Eleni, ua pule ai Roma e taua la Old Roman Empire. Hallelujah. Lea ua toe faaputuputu atu. Praise God. Hallelujah. Taua ai loa lea o le Revived Roman Empire, lea ua toe afua mai ai le Malo o Roma. Hallelujah. Lea i ai nifo ia e 10. Hallelujah. Praise God. A o ia na sau ai loa lea o le nameri. O ona vae e pei o vae o le urosa. Lea e te vaai lea foi i ai tagata o Metai ma Peresia, o lona uiga o tagata Asia. Ma lona gutu e pei o le gutu o le leona, o le ata o le, o le leona, o le ata o Papelonia. Hallelujah. Praise God. Ua i ona ulu foi o le igoa faifai, ia na o mea faifai, o mea leaga, o le a faifai upu iā Isaraelu atoa ma le Atua. Na aʻu iloa foi le tasi o ona ulu e pei seʻi ua foa a mate, a o lona foa na fai a mate ai ua mafu. Ona ofo ai lea o le lalolagi ua latou mulimuli atu ia te ia. Le mea la lea, e i ai le tagata e toe faatu mai e le Atua i i o le vaega lea, le ogoogoogo lea. Amene. E toe faatu e le Atua, aisea? Se i ifo i ai le lalolagi ma o e mulimuli ai. Tagata, o ai tagata ia o le lalolagi? O i latou o e le matatau i le Atua. Ia pei o tagata ia o fasioki. Tagata ia ua oki atu ma latou fanau, lea e te misi alofa i ai, a o lou matua, o lou, o lou, o lou alofa ia, a o le matua e le malamalama i le mea lea e te alofa i ai. Alo? Na, ia, ia e fai ma le malamalama le afioga a le Atua. Praise God. Le upu a le Atua ia Palaamo, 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 aua e te fetuʻua le nuu ua uma ona ou faamanuia i ai. O ai oe? O ai au? O ai kākou kākou te faigikala? Haleluia i le nuu ua filifilia e le Atua. Aua e te fetuʻua le nuu ua uma ona ou faamanuia i ai. Numera le mataupu e 22 a lona fuaiupu e 12. Na e talanoa ai Tusi Paia, aua e te fetuu le nuu ua A fai mai loa le Atua, faamanuia Isaraelu na o le faamanuia. Ae aua, tatalo, tatou vaavaai atu la i tagata ia, o tagata ua fetuuina. E lauga mai le Palemia o Isaraelu e faamalamalama, ae kukū i luga, ua pei o tagata alolofa moni, a o le fefe e palaaai. Pei o tagata, ioe, ua fai latou te le mafaia, o le latou keke'e lea, ua tu i luga o ese, aisea latou te le mafai, le taua ua, lou aiga, e i ai le taua mulimuli la e agai mai. E tau i totonu o Mekito, i Amaketo, e i ai le taua la e agai mai. Haleluia. O le manava o fofoga o le Alii malepe atoa ai autau a le fili. I le manava mai o le Atua, o le afi mumu saesae. I ia le Alii. Praise the fuaiupu, a, fuaiupu e fa. Ua latou ifo foi i le tarako o le na tuuina atu le pule i le manu feai. Ua latou ifo foi i le manu feai. Ua faapea atu, o ai se tusa ma le manu feai? Faalogo i tala tagata. O nei mea uma o mea ua atofa e le Atua e fai. Aumai le Atua, a. Fasiota, a, lea ua tui ai e le Atua se i o e ifo. Aisea, leaga o le Atua e pule aoao. Ua avatu foi ia te ia le gutu e tautala i upu faasausili ma ua faifai. Ua tuuina atu foi ia te ia le pule e tau ai le taua i masina e 42. Vaiaso e 42. Praise God. Lona uiga e tolu ma le afa tausaga. Tolu ma le afa tausaga. Tolu masina, Hallelujah. Praise God. 3.5 tausaga, lona uiga e 3 masina ma le afa. That means 3, 42 aso e 3 masina ma le afa. Viia le Alii. Ona tautala lea o ia i upu leaga i le Atua. Ua ia upu leaga i lona suafa ma lona afioaga o i latou ia o e ua nonofo i, e ua nonofo i le lagi. Haleluia. Ua tautala faamaualuga, faamaualuga ia te, faamaualuga i le Atua ma e o nonofo i le lagi. 7, ua tuuina atu, o le tele mataupu e 13 o le tusi a Faaaliga, ua tuuina atu foi ia te ia e tau le taua ma le aupaia, ma ia manumalo ia te i latou, ua tuuina atu foi ia te ia e pule i ituaiga uma ma gagana eseese. O mea uma ia ua atofa e le Atua. Mataulia ina ua uma atu Roma, haleluia, 2000 tausaga ua mavae, oo mai le taimi nei, e le o toe pule se nuu. E le o toe pule se tagata, ua pule le aupaia. O fea le mea finagalo le Atua e ave i ai lana talalelei, sasae sisifo i Matu ma Toga? Fai mai le tusi a Tanielu, haleluia, mataupu e 7, 22, fuaiupu e 18, fuaiupu e 22, ua pule le aupaia a le Atua. So o se mea e fia alu i ai le talalelei, fea le malosi o ai foi o Saiga, la lea ua kofu ai kogu le talalelei. So o se vaega o le lalolagi, Singapoa, o fea le mea o i ai le Kolea, lale. Haleluia, la le agai tonu. Afghanistan, Iran, ua so o le mea. Ioe, na o le pau lava lea o le mea la e fai e Iran taimi nei, o le tautau o tagata. O le pule i ola o tagata. Ua latou pulea le soifua na o le Atua. Tusa o tagata ia, o le Malo lea, o le Malo e faaumatia e le Atua. Malo uma o i latou o e, haleluia, latou te fouvale i le Atua. Faaiupu la le 8. E ifo foi ia te ia o i latou uma o e nonofo i le lalolagi. Tagata e nonofo i le lalolagi. O ai tagata ia? Tagata lalolagi ae le ni tagata o le lagi. Leaga lea e i ai ma tagata o le lagi i i, ea, e le ifo. E le kusia se faailoga o le ogoogoogo i o latou ulu. E le popole ai. Vaai atu lava o le oti la e sau ae la e fai atu, fai. Fai le mea e te loto i ai. A o i le Atua le pule, o i le Atua le viiga, e ifo mea uma ia te ia. Fai mai, e ifo foi ia te ia o i latou uma o e nonofo i le lalolagi, e ua le tusia latou igoa talu ona faavaeina o le lalolagi i le tusi a le Tamai Mamoe. O le Tamai Mamoe, Iesu Keriso, e i ai lana tusi, tusia uma ia. O tagata e le o tusia o latou igoa i le tusi a le Tamai Mamoe, na le o ifo i le latou Atua la le o le ogoogoogo. Ai se tasi ua i ai taliga, inā faalogo mai ia. O ai se ua O ai se ua ave faatagata o taua, alu lava ia faatagata o taua. Ai se na te fasioti i le pelu, o le mea lenā ua fia maua ai le onosai ma le faatuatua o le au paia. Kaua lu'i le au paia, po o le a le oti, o a faigata, o le a le sisi o le ua, o le a le kipi o le ulu, lea. Lea e fai mai, o le mea lenā ua fia maua ai le onosai ma le faatuatua o le au paia, se i ta'u atu ai i le manufe'ai le faatuatua ma le onosai lea i le au paia. E alu ese lava le ulu a la e kukua ma vivii i le Atua. Halo? 11. Na a'u iloa foi le tasi manu fe'ai ua alu a'e nai le fanua, manu fe'ai lea e sau i le fanua, o le ata o le o le ata o le Antikeriso, o le tagata foi lele o le perofeta pepelo. Perofeta pepelo lena i le taimi o Paala, o le taimi o Aapo, ngā ke vaai ai kala ngā uiga ia Aapo ma le au perofeta pepelo. Na a'u iloa foi le tasi manu fe'ai ua alu a'e i le fanua, ua i ai foi ona nifo e lua, e pei o nifo o le tama'i mamoe, a ua tautala ia pei o le tarako. Faagata i i. Fai mai e pei o nifo o le tama'i mamoe, o le mea lele ua i ai le au kerisiano. A vaai atu e pei lava o le mamoe, ma ona nifo, iloa lelei aku. Ae a tautala mai faatoa iloa e le kaukaoka, so many people that go to church every Sunday, every time e fai ai lotu e o i le lotu vivii vivii ae a oo i le taimi e tautala ai te faalogo. Ola le mea o le tagata tautala soona fai le olaga. Luga o Facebook, luga o upega tafailagi, ua atagia ai lea tulaga o le tautala mai i le Haleluia! O le gutu e iloa atu ai, a oo ina talanoa mai, oka le muimui. Haleluia! Oka le kaufaaleaga. Fai mai e tulai mai Mataupu 13 fuaiupu 11 o le tusi a Haleluia Faaaliga, tulai mai le manufeai e sau i le fanua, lona uiga e sau mai totonu o Iutaia, sau mai totonu o Isaraelu, o le tagata faafoliga, o le tagata, haleluia, le mata'u ma ona uiga, e sau pei ia o le mamoe, haleluia, ae a iloa o le, o le mea leaga ina ua tautala. Tou aiga, o le, o le alavai o le gutu, o le alavai o le viiga o le Atua. E le toe puna atu ai mautala leaga, mautala muimui, mautala, haleluia, faaleaga. Praise God, e le o le finagalo na o le Atua. O le finagalo o le Atua, ia o tatou i ai i lona manuia. Praise God, haleluia. Ia, o le, o le tusi lea le i ai le tala lea i le 666. E avatu pea le fuaiupu lea i ai le 66. Fuaiupu 18. O le mea lenei e, e ao ina iloa le poto, o le ua i ai le mafaufau i nā faitau ia o ia i le faitau aofa'i o le manu fe'ai, auā o le faitau aofa'i lea o le tagata, o lona faitau aofa'i fo'i e 666. Ua vaai loa fo'i le manu fe'ai e i ai le 777, o le numera a le Atua, o le atoatoaga o faamanuiaga a le Atua. Alu foi ia fai lana 666, fai foi lana ia Trinity. Afai la e ola e pei o le olaga lea, ola, ola kopi, ola faataitai, o lou iuga o Seoli ma le lepa afi. Afai foi o e faalogologo mai a o e alu pea i tala mulimuli i tala a isi tagata, ma lou alofa lena e le ila ai se mea. Ou fai atu ia te oe, na o Isaraelu a. Haleluia, fa mai le Atua iā Iakopo, e le toe igoa oe iā Iakopo, ae igoa oe iā Isaraelu o le Pelenise, la e talanoa iā Iesu Keriso i le tauiviga ma mea uma o le soifuaga nei. Haleluia, na manumalo ai. O Isaraelu la, o le Perenise ua saunia e le Atua. Haleluia. E ui ina faaletonu le tulaga ma mea o fetevatevaai ai Isaraelu, ae leai se mea e aveesea ai e le Atua. Fai mai ai le taimi e tulai mai ai le vine, le vine vao, o le vine vao e fa, ioe, tatou o le vine faapipii, o le vine vao. Tatou i ai la la, tatou mix faatasi ma le olive moni o ai o Isaraelu. Ua sau le Atua i le manuia i le taimi nei mo nuu ese. Ua maua lo tatou taimi e o ai. Ae a? Taatia a Isaraelu. Ae toe sau Iesu e avatu. O le foi faalua mai o Keriso, o le foi mai lea e avatu o lona aiga. Foi mai lea e avatu Isaraelu matata'u ma Isaraelu amio lelei. Haleluia. Praise God. O le tala ia Iosefa, haleluia, ua iu lava ina faailoa atu e Iosefa i ona uso, o a'u o Iosefa lo outou uso, na tou aga leaga i ai. O le faailoga, o le, fa, o le ata lea, o le afio mai o Keriso, e toe avatu ona uso amio matagā ma amio leaga, a lea ua toe liliu atu ia te ia ma talia ia, viia le Alii, lea ua toe sau Iesu, o le sau faalua o Iesu e toe avatu. Haleluia, e le toe avatu le Ekalesia, o le Ekalesia ua uma ona siitia, avai le faaaloalo o le Atua ma le ona e le Atua o lana Ekalesia. Ekalesia filifilia e leai se ila, e leai se pona, e leai se maanuminumi. Ua sau Iesu, avatu faapitoa, faatali mai ao, feiloai ai. Haleluia, ma ia i ao le Ekalesia, a o lona afio mai faalua, na te avatua, haleluia, lono e tu i luga o le mauga o Olive, ona ta'e lea o le mauga, ona vavae lea o le mauga. Haleluia. Ia ae vaaia le mamalu o le Alii, Praise God. Ae savavali Isaraelu i totonu o le i latou ua filifilia e le Alii. O e o i le itu taumatau o le manuia lea, a o e o i le itu agavale, o Seoli ma le lepa afi. Faamanuia le Atua ia te oe i lau faalogologo, aua ne i fefoifoiaʻi lau vaai, vaai a oe ia i le Atua. Pei foi o au ia, ou te vaavaai au i le Atua. I se mea e te faalogo atu ai, wow, mea na ua e faalogologo foi, a e faalogo e manaia foi lau faalogologo, o le taulogologo e tupu ai le faatuatua. A o lou faalogo atu i le mea e matua le paleni a ma le afioga a le Atua, sola ese. Sola ese. Haleluia. Sola ese mai le agaga faasalavei. Faafetai Tama i lenei taeao. Faamanuia lou aiga ona o Iesu. Amene ma amene. 42 auina atu le tatou polokalame ai ma inu e mamao le ala. Lau auauna e tautua mo oe i le agaga faamaulalo ona o Iesu. Amene.